Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei hnoi-nyieqc se zeiz weih maux hnyangx 12 norm nyeic hlaax, ih hnoi 11, leiz-baaix luoqc, ih hnoi naaiv tauv hnoi. Duqv yiem naaiv Sacramento, mungv California saengv, Iu-Mienh domh wuic benx duqv maaih gorngv wuov daauh nzunc nyei gorn gorngv mbuo daaih zaaix waac. Lengc jeiv nyei gorngv wuov maaih guanh mbuo nyei mienh se zeiz Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, maaih m'jangv mienh tengx dimv tengx lorz duqv gorngv mbuo zaaix waac nyei guaax bun guaax faqv. Ih hnoi dangh daaih zaaix waac bun mbuo muangx. Aengx tov lengc jeiv laengz zingh taux Zeuz Fuqv Jien caux Yienc Fuqv, ninh mbuo i hmuangv duqv maaih gong-baav hnyouv gorngv wuov siev jienv bun deix zingh nyeic daaih bun mbuo fu'jueiv wuov, dangh mbuo zaaix mienh waac wuov. Da'faanh fingx njiec mbuox bieqc naaiv nyei wuov deix yaac maaih deix baav zingh nyeic bun nyei. Naaiv mbuo zuqc mangc gaax, naaiv se daauh nzunc gorngv nyei mbuo maaih wuov zaaix mbuo Iu-Mienh waac. Ninh mbuo maaih ninh mbuo domh ziouv yietc dauh daaih zueiz jienv mangc muangx, aengx maaih ninh mbuo nyei dorng-zengx mienh, maaih buo weic. Da'yietv dauh se zeiz Bienh Gingv Siou yiem Sacramento. Da'nyeic dauh se Zeuz Meix Zoih, Meix Ziuh, tov zuiz, Meix Ziuh. Da'faam dauh Zeuz Guih Jien Youz. Tov meih mbuo yietc zungv faix buoz bun mbuo maaih yietc zungv oc. Laengz zingh hnangv. Yiem naaiv jiex daaih bun wuov ninh mbuo daaih jaa oc, biomv nzaangc zung daaih houc mbuo jorm mbuo ih zanc laengz zingh hnangv. Tov meih mbuo dingh faix buoz bun dangh ninh mbuo nzaangc zung mienh oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Ih hnoi nor wuov, mbuo nyei kuv hnoi, kuv hnyangx, kuv ziangh hoc, nor wuov mbuo yietc liuz yaac mv gaengh maaih jiex norm zouv. Ih hnoi mbuo nor wuov yietc zuangx dongh hnyouv, dongh fiem, dongh eix liepc daaih nyei nor wuov mbuo ceix ziangh zouv daaih bun nqa'haav gu'nguaaz bun gu'nguaaz faqv zuotc nor yietc zungv mienh muoz-doic gorngv, heuc yie mbuo nyei nor wuov biomv nzaangc gorngv deix cengv deix nzung daaih, nor wuov koi norm yinh daaih bun deix saeng-yaang, siec yaang naaiv mienh lunx mienh 10 dauh mienh lunx mienh gorngv waac bun mbuo muangx. Liuz jiex daaih yie, nor wuov yie zaangc doix-ziouc, yie gorngv deix nzung liuz, mbuo nyei wuov Zeuz Liuh Sou, Qang oc, liuz nyei nor wuov Danh Huenc, Waanc Jiem, yie mbuo, yie naaiv mingh yie mbuo jiez gorn naaiv yie gorngv nzung mbuo biomv nzaangc. Laengz zingh mbuo yietc zuangx fingx zongv hieh jienv yie mbuo oc. Se nor, se naaic, doix lorz wei maiv naaic ziuh naaic, jaax-ziouv nyei zangc oc, zoqc ziouv lorz ga'naaiv nyinh zunh zeiv oc, ginv zinh diuc tin-ndiev naaic, diev waac nyei fuix oc, maaih gouv lorz zunh naaic douc yuoqv maanc oc, ziouc Se nor, se naaic, gingc dingc wuov yunh ninh yienc maauh nyei fuix oc, bingx sopv yienc naaic ziuc cuotv gauh oc, ninh nor yiem ninh bingx zeiv naaic gueix maauh nyei fuix oc, beiv oc, zeiv zong aqv, zunc ziepc jienv oc, ziuc Se nor, se naaic, cien zeiv aac, zuangx mienh aac, nzoih gapv nyei, ei oc, liepc gorx zaah naaic lorz camv gauh oc, yinh nor. Yiem mienv naaic, laangh ninh naaic, liepc nzoih nyei liuz oc, jiu baav nunc nor nyanc, zaaix gauh oc, ninh nor. Se nor, se naaic, kaux mungz maiv zingh bing aac, njiec baamh nyei ziux oc, bun mienh longc mienh daaih gorngv waac bun mbuo muangx. Yietc zungv zuangx mienh mbuo domh nzoih dongh hnyouv muangx mbuo mienh longc mienh gorngv waac. Laengz zingh mbuo ziex weic nyei wuov zengv zinc nyei mienh zoux naaiv gu'nyuoz, yietc daaih dimv naaiv gu'nyuoz nyei yietc zungv domh nzoih. Laengz zingh oc, maaih zingh maaih zungv domh nzoih nyei. Tov laengz zingh camv oc. Tov mbuo ndiev mbaix mbuo bun mbuo mv guanh oc. Se wuov, jiez gorn se benx zuqc naaiv, se gorngv wuov daaih zoux daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo jiez gorn aqv, mbuo daaih koi bun mbuo, weic zipv mbuo. The one we just listen and see what they showing, performing here, that is welcome to all guests. Tov taan mbuox, taan mbuox mbuo nyei wuov, deix guaav bun oc, guaav bun guaav baav mbuo jiez gorn gorngv daaih daaix waac wuov, mbuo mangc gaax wuov ga'nyiec maengx hnangv norm dorngx. Ninh mbuo maiv haiz, maiv haiz nor, tov mbuo taan mbuox mbuo bieqc duqv gu'nyuoz oc. Yie mbuo jiez gorn aqv daaih. Tov zingh hnangv oc, yie wuov, oix tov zipv taux ninh mbuo yietc dauh zengv sic mienh, gorngv wuov se zeiz yiem naaiv Sacramento Iu-Mienh nyei gorn zaangc, maaih norm, ih hnoi norm wuic naaiv. Mbuo mangc gaax hnangv buatc naaiv buangh zuqc nyei wuov dauh fun oc, tov mbuo mbuox ninh oc, naaiv zoux yie mbuo oix wuov jienv nyei longc ninh, yie mbuo daaih gorngv joux waac aqv. Taux ndaangc oc. Tov mbuo cingx maiv buonc zipv maiv daaih jiu daaih gorngv waac oc. Please welcome all main event chairperson who come from Sacramento Iu-Mien Association. Laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo yietc zungv daaih. Oix nduov laengz zingh nduov mbuo nyei sponsor, la'haiz mv maaih sponsor nor mbuo yaac mv haih zoux norm wuic oc. Mbuo tengx mienh daaih zoux norm wuic, laengz zingh fuqv taux oc, naaiv ninh sponsor mv norm mbuo mienh nyei waac, mbuo zuqc wuov continue njaaux mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuo mienh waac oc, mv haih la'kuqv. Naaiv wuov laengz zingh naaiv Iu-Mien Friendship naaiv, mbuo tengx zoux naaiv norm agenda naaiv se longx hnyouv haic. Wuov aengx maaih sport concert aengx wuov laengz zingh mbuo camv. Mbuo norm year naaiv maaih wuov 300 dauh volunteer oc, wuov camv nyei fu'jueiv yaac maaih camv nyei volunteer, maaih zuqc wuov 80 dauh fu'jueiv volunteer. Deix maiv mbuo nor yaac mv haih zoux mv mingh oc. Wuov longx hnyouv haic. Wuov aengx gorngv taux oix zuqc wuov njaaux mbuo nyei fu'jueiv continue njaaux mbuo nyei waac hnangv mbuo longh ceng fai wuov zoux mbuo ndunh mienh nyei lui-houx wuov, oix zuqc wuov continue on help mbuo taux njaaux jienv mbuo mingh oc. Aengx laengz zingh wuov mbuo nyei judge daaih go nyei daaih caux mbuo yiem naaiv, aengx wuov zungv daaih go nyei, weic zuqc yiem faam Bay Area, Seattle, Portland la'haiz daaih naaiv caux mbuo nziaauc. Gorngv ga'naaiv oc, laengz zingh camv oc. Okay, so I wanted to translate in English. I wanted to say thank you for everybody coming. It means a lot. We have over 300 volunteers this year, over 80 students. So that means a lot that they want this and they really want to be visible for the community. And we are visible because today we have the mayor, the vice mayor, the mayor temp, we have assembly members. Like, where can you go to find all of them all together, right? That's very important, and that says a lot. It says a lot online cooking and prepping. And then also we have our Iu-Mien Friendship Network volunteers here that are here to encourage young adults to continue our Mien language. Okay, so we want to promote our Mien language, we want to promote our culture, our food, and our dance, and also our embroidery. So thank you everybody for coming. Tov laengz zingh oc. Mbuo daaih bun Mike Pachu oc, yie se yietc dauh wuov weic caux jienv ninh nyei guanh oc, ninh nyei guanh Sacramento Iu-Mien Association mbuo guanh yaac duqv benx duqv maaih norm gorn bun mbuo aengx lengc jeiv nyei cingx daaih maaih ndau wuov mbuo US Iu-Mien Friendship Network cingx daaih caux jienv. Yie naaiv jiex daaih tov zipv taux yietc dauh nyei ziouv mienh yiem naaic US Iu-Mien Friendship Network, mbuo Iu-Mienh waac heuc Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn. Tov zipv taux Zeuz Guei Zoih Jien oc, aengx caux jienv Zeuz Buoz Buv Jien, aengx zipv taux Bienh Saeng-Sin Orn, aengx caux jienv Bienh Wuonh Siuc. Tov mbuo biei weic yietc jauv ga'naaiv daaih. Laengz zingh camv. A'hneiv haic, yie Zeuz Guei Zoih oc. Yie div dorng wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn daaih naaiv buangh taux mbuo zuangx Iu-Mienh mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv. Yie hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv mv baac maaih mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih camv norm saengv daaih nyei. Hnangv yiem jiex Oregon saengv maaih mbuo, mbuo yaac doic bun gapv yiem mbuo oc, wuov oc, mbuo haaix dauh yietc dauh mbuo mingh hmuangv mbuo hmuangv doic. Aengx liuz mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei aengx maaih dauh kuv kaeqv, yie mbuo ih hnoi gorngv buangh hnangv. Ninh heuc Doctor Thanyarat wuov, ninh liouh mienh oc, yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Tov mbuo yietc zungv caux yie faix zipv taux ninh mbuo yietc zungv kaeqv ninh yiem go yiem fatv daaih wuov deix. Yie haiz longx hnyouv haic, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn duqv maaih wuov Maix Sai-Juv oc, Maix Yangh Sai-Juv, ninh zoux Sacramento Iu-Mienh Association nyei president. Ninh zoux haaix norm wuic daaih nor, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn cingx daaih lorz buatc lorz duqv yietc zungv mienh muoz dongh hnyouv yiem naaiv Meiv Guoqv Cien-Ceqv Gorn wuov deix. Gorn mbuo maaih naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn haih maaih naaiv zaaix Iu-Mienh nyei waac naaiv. Se gorngv mv maaih wuov dauh kuv mienh nor, da'nyeic yie mbuo yaac mv haih zoux mingh. Yie se daaih tov longc norm ziangh hoc aengx tov mbuo caux jienv yie laengz zingh taux Zioux Buqc Butv Jien. Zioux Buqc Butv Jien naaic maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mv hiuv oc. Yie mbuo yiem naaiv haaix dauh hiuv nyei, mbuo gorngv jangx laangc nyei dorn naaiv daan wuov, ninh zoux wuov cuotv zinh cuotv nyaanh daaih zaaix deix Iu-Mienh waac bun mbuo Iu-Mienh zipc mbuo Iu-Mienh nyei waac a'hneiv. Haih maaih mbuo fingx mienh, mbuo zuqc maaih mbuo Iu-Mienh waac, mbuo tov tongx ninh yietc dauh. Aengx jiex daaih naaiv maaih camv dauh nyei, yiem naaiv deix wuov dengv jeiv mienh maaih naaiv Saeng-Fin, Bienh Saeng-Fin Orn, ninh zoux naaiv, ninh zoux wuov Vice President of Iu-Mienh naaiv wuov Friendship Network yaac mv duqv joux aqv. Aengx ih zanc naaiv ninh appoint daaih zoux naaiv chairperson, ประธาน naaiv, zaaix naaiv deix Iu-Mienh waac naaiv. Aengx jiex mingh wuov dauh yaac maaih deix wuov Bienh Wuonh Ziuh, mbuo maaih deix hiuv duqv ninh Tom nyei sai-paanh oc. Bienh Wuonh Ziuh bun ninh zoux wuov yie mbuo nyei secretary. Aengx jiex daaih ninh aengx laengz caux jienv Saeng-Fin ninh mbuo i dauh dengv jeiv zoux norm yinh nyeic. Aav dangh yie mbuo daaih gorngv taux gu'nyuoz yietc nyeic jauv yie tov bun ninh mbuo ประธาน naaiv, chairman of this Iu-Mienh Native Language Contestant Committee, the chair. saeng-fim gorngv, yie se daaih gorngv deix ga'naaiv tov tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo maaih hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv dorh jienv daaih zaaix mbuo Iu-Mienh waac. Auv baac maaih mbuo domh mienh se mv la'kuqv mbuo mv fingx Iu-Mienh, Iu-Mienh yietc nyeic fingx maaih mbuo ziangx waac mbuo daaih haih maaih daaih nyei mbuo Iu-Mienh. Aengx liuz mbuo daaih bun mbuo fu'jueiv daaih hoqc, daaih zuotc duqv daaih aengx zaaix liuz, gaax hingv mbuo hnamv jienv mbuo nyungc hnamv hnamv camv nyei oix bun mbuo daaih nyei mbuo dieh dauh daaih gapv jienv doic mv haih guangc mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo domh mienh, mbuo daaih nyei fu'jueiv dongh mbuo dorh fu'jueiv daaih zaaix mbuo Iu-Mienh, yaac mv hiuv duqv mbuo nyei mbuox mv baac se mbuo daaih mv deix tov tongx nimc mbuo nyei hnyouv qaqv dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih zaaix. Aengx jiex daaih, daaih nyei wuov, mbuo sienx duqv gorngv mv deix naaiv mv deix yietc nyungc mbuo kaaix hingv corc maaih camv nyungc nyei. Yie mbuo hnamv gorngv mbuo aengx nzuonx mingh mbuox jienv mbuo muoz-doic, cien-ceqv, caux maaih mv duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo Iu-Mienh naaic gengh maaih jaa-zinh haic nyei. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv oc. Yie jiex mingh se yie gorngv nyei gorngv nzunc mbuo naaiv, tov zipv taux mbuo yietc zungv naaiv. Tov ziqc zuiz mbuo yietc zungv dorh mienh oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei feix hlaax 11, yiem naaiv Sacramento, California naaiv. Yie tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh, mbuo fingx Iu nyei mv deix yietc zungv. Mbuo benx biaux maengc mienh, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung fai Janx-Laauv Meigaa deic-bung, mbuo daaih duqv 40, 46, 47 hnyangx aqv. Taux naaiv ih hnoi, mbuo oix zuqc mbu'ziex gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac. Yie wuov, zoux hnyouv mbuo zuqc zoux naaic, weic zuqc yie dorh daaih mangc liuz buatc, mbuo Iu-Mienh naaiv yietc fingx, mbuo maiv haih guangc. Dongh wuov loz-hnoi faam-gorx faam-zorc mbuo zeix mbuo daaih, bun jienv mbuo maaih yietc fingx mienh, maaih jienv mbuo waac, maaih jienv mbuo nyei zorng-zuqv. Mbuo mv zeiz daaih gorngv za'naaiv guangc, za'naaiv mbuo ninh zuqc yiem naaiv Meigaa deic-bung. Yie cingx daaih buatc mv deix dorngx longc jienv. Mbuo oix zuqc zoux weic zuqc mbuo mienh naaiv gengh nzueic haic, beiv taux ngorc nor mbuo buatc zinh ndaangc mbuo buatc biauv-laangh biauv-ngorc, biauv-laangh biauv-mbuangz wuov. Mbuo naaiv nzueic ndongc naaic. Mbuo mienh naaiv maaih kuv bieqc camv jiex, weic zuqc mbuo mv maaih gapv-jaaix taux deix norm deic-bung, mbuo mv maaih naaiv ภาษา taux mbuo nzuonx Janx-Laauv, oix zuqc longc dauh taux mbuo baaux waac, mv maaih Janx-Taiv, Janx-Nyaam, Janx-Kaeqv. Mbuo mingh da'haaix, mbuo yaac Iu-Mienh, yiem haaix yaac Iu-Mienh, gorngv duqv bieqc hnyouv. Aengx jiex daaih, mbuo mienh naaiv longx haaix diuc, zoux hnyouv zuqc ga'naaiv siou liuz, weic zuqc mbuo mienh naaiv nyiemc tien nyiemc hetv. Maiv dauh zuqc mbuo mienh, yie buangh daaih hiuv daaih nor, mbuo hiuv longx Janx-Kaeqv, Janx-Nyaam, Janx-Nyeic wuov, haih maaih nyiemc tien taux mbuo longc mbuo mienh naaiv. Mbuo mienh naaiv maiv dauh mienh mbuo buangh zuqc mbuo nyiemc cuotv tien naaic mv maaih. Mbuo yietv nyungc cuotv tien daaih nor, meih tengx yie tengx meih, meih taaih yie taaih meih, meih hnamv yie hnamv meih. Dongh mv deix dorngx naaiv yie buatc longc jienv haic. Mbuo nyei zorng-zuqv yaac yietc diuc ih zanc naaiv ninh mbuo aengx zoux cuotv. Ninh mbuo lui-houx daaih, mbuo haih duqv ziex nyungc, mbuo haih duqv janx nyei, haih duqv mienh nyei waac, mbuo haih gorngv ziex nyungc, mbuo haih gorngv mienh waac, mbuo gorngv camv nyungc waac, mbuo lorz gong yaac gauh hec. Liuz daaih buatc naaiv longc jienv bun mbuo maiv haih duqv guangc gorngv faam-nyungc deix gorngv mbuo maaih yietc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev bun jienv waac, bun jienv mbuo zorng-zuqv mbuo, mbuo zuqc tengx jienv siou liouc. Cingx daaih jiex norm gorn daaih zoux. Norm gorn naaiv gorn ninh oix zoux duqv yaac weic zuqc guangc taux mbuo yietc zungv zuangx mienh. Dingc wuov กรรมการ tengx jienv norm งาน โดยเฉพาะ daaih sin orn yietc dauh, liuz wuov Maix Ju yietc dauh, bun dorngx mbuo, daaih sin orn mbuo, tengx mbuo leiz. Diev nyungc zingh gong camv haic, hniev haic nyei. Liuz aengx maaih mbuo norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih domh nzoih yietc zungv mbuo 450 nyeic dauh mienh yiem naaiv, domh Naaiv jienv buoz, mbuo cingx daaih zoux cuotv mbuo naaiv mv gaux, zoux se aengx maaih ninh mbuo domh mienh, domh dorn-jueiv daaih daix waac deix mienh wuov, daaih taux naaiv duqv 8000 nza'hnyangx, mv baac zoux se aengx maaih ninh mbuo haih tengx ziouh liouh duqv mbuo nyei waac, aengx dorh hnyouv jueiv daaih caux mbuo zaaix mbuo nyei waac gorngv daaih jorm norm mingh. Liuz yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv mingh tov mbuo yietc zungv dorh mienh fingx nyei gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo yiem duqv 40 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, dauh dauh oix zuqc lorz nyanc lorz hopv, dauh dauh oix zuqc nzauh mbuo nyei yiem lamz jauv, yie ziouc oix zuqc nzauh. Taux mbuo nor hnyangx yie hnamv daaih dauh dauh naaiv corc dingc aqv. Maaiz biauv nyei yaac corc tengx duqv nzengc aqv. Haaix nyungc yaac lorz nyanc lorz hopv jauv, mbuo zuqc sou yaac jiex dauh jopv, jopv haaix dauh yaac jopv aqv. Mbuo yiem naaiv jiex mingh mbuo zuqc daux nqaang daaih, faan nqaang daaih, zoux taux jiu liouh taux mbuo mienh nyei Iu-Mienh dongh se eix douh jauv. Yie gorngv taux gorngv mbuo mienh naaiv zongx da'yietv ndaangc naaiv mbuo nyiemc zien aqv. Mv gorngv mbuo leih deic-bung mbu'ziex baeqv hnyangx mv baac da'faanh mbuo mv duqv buov mbuo jaax-zinh daan nor, mbuo corc lorz duqv buatc mbuo mienh nyei. Gorngv mbuo jaax-zinh daan baeqv guangc mingh buov guangc mingh nor, mbuo lorz mv buatc mbuo muoz-doic. Mbuo jaax-zinh daan nanv wuov nor, 100 hnyangx mv baac mbuo ziouc aengx lorz daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo juangc hnaangx zeih nanv, juangc gong, juangc gux, mbuo corc lorz duqv buatc naaic nyei. Yie buatc longx haic nyei, liuz tov mbuo yietc zungv tengx jienv ziouh liouh mbuo nyei mienh waac naaiv dorh mingh zoux dieh hnyangx za'gengh aengx maaih, aengx die hnyangx za'gengh aengx maaih naaiv mingh zoux wuov. Mbuo za'gengh yietc dauh mbuo yietc dauh yietc zungv tengx jienv ziouh liouh mbuo nyei waac, ziouh liouh mbuo domh se. Ih zanc naaiv yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv yaac liuz wuov mv gorngv nyungc ganh daaih, mv maaih mbuo deix yietc zungv กรรมการ yietc zungv caux jienv mv deix nor mbuo yaac zoux mv jiex oc, zoux mv cuotv cen daaih. Tov mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo camv oc, laengz zingh. Tov laengz zingh daaih naaiv deix wuov bun jien duqv gorngv jiex, tov ndau wuov zingh orn gorngv joux. Yie daaih tongx ninh taux mbuo yietc zungv oc, wuov daaix waac nyei Iu-Mienh, jueiv domh mienh, caux jienv kaeqv mienh daaih, liuz aqv, se maaih meih mbuo mbuo daaih haih zoux norm mingh wuic. Se yie daaih yie gorngv naaiv deix wuov janx nyei waac oc, bun taux maaih deix Iu-Mienh hiuv daaih maaih deix. On behalf of the Iu-Mien native language contestant, I would like to welcome parents, student or the contestant to the 2023 Iu-Mien native language competition. And also welcome the guests from far and near all join us today. So thank you and good luck for those who are compete for the language. Tov laengz zingh oc. Liuz yie nziex daaih se oix gorngv laengz zingh taux deix yie mbuo planning committee, hnangv gorngv mbuo zoux yietc norm yinh, yietc norm wuic, yietc norm naamv, yietc norm torn nyei naaiv se oix zuqc maaih ziex dauh guangc ziangh hoc, guangc qaqv, guangc za'eix, guangc zinh nyaanh daaih tengx cingx daaih haih zoux duqv cuotv norm nyei wuic. Yie mbuo nyei planning committee da'yietv daaih se maaih program advisor Guei Soi Gorx, Gux Jien Gorx, yietc daaih se daaih caux yie, yie heuc Frank Fair Saeng Jin, Japan, yietc daaih co-chair Tommy, Japan, mbuo liuz naaiv event coordinator naaiv maaih wuov Faam Kaeng, se Liouh Jaaux, aengx caux jienv MC Gauv Buv, Jaa-Bong, liuz caux jienv Kitv Dangh, duqv ninh daaih deix caux Loz, Japan, Derek Tan, entertainment, jang gorngv Gauv Buv Gong caux jienv backup MC se maaih Tommy. Jiex daaih aengx maaih wuov mbuo baaux nzung hoc mbuo Iu-Mienh maaih aqv, Jiem Jaaux, caux Juonv Mengh Jaaux yiem Portland, Oregon, caux jienv Zoih Siouc Gorx, caux jienv wuov mbuo Mauv Loh Mauv Ndoh naaiv camv dauh nyei. maaih buo dauh. Da'yietv dauh gorngv Meix Ziuh Njaaux, yietc dauh guei jien Saeqv Njaaux da'faam dauh Nyingv Da'taan. Maaih mbuo yietc zungv zoux duqv jiex norm mingh, zoux duqv jiex norm wuic, gorngv zuqc mbuo Iu-Mienh nyei waac. Naaiv hnoi mbuo maaih Iu-Mienh yiem lungh ndiev yietc fingx mienh oix zuqc maaih waac, oix zuqc maaih mbuo nyei siou liouh, zorng-zungv lui-houx, benx yietc fingx mienh. Se tov laengz zingh mbuo naaiv, liuz dongh mbuo caux Iu-Mienh waac wuov, se bun mbuo dauh dauh fingx, dauh dauh gorngv wuov, maaih heng, maaih zipv maaih leiz, yietc zungv hnetv mienh oc. Laengz zingh. Mbuo laengz zingh camv, gorngv mbuo nyei mbaix bun ninh mbuo, wuov Iu-Mienh Friendship Network oc, naaiv se gorngv Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh cien-ceqv gorn, maaih ninh mbuo biei weic aengx caux ninh mbuo nyei ziex dauh gorngv tengx jienv ninh mbuo cuotv za'eix daaih wuov. Gorngv laengz zingh camv, naaiv jiex daaih yie tov zipv yie wuov mbuo nyei da'faix waac nyei deix guaav zuon guaav baav horpc sai. Nzangc bieqc daaih wuov deix mbuo zueiz daaih naaiv mbiaauc yiem mangc faaux mbiaauc bung naaiv oc. Da'yietv guanh, da'yietv guanh 6 hnyangx lorz 12 hnyangx zueiz mv daaih. Liuz nor da'nyeic guanh 13 hnyangx lorz 15 hnyangx zueiz nqa'haav nqaang zien. Tov zingh camv oc, cuotv dangh naaiv se wuov, mbuo nyei doic maaih deix bieqc daaih, maaih deix cuotv mingh yaac maaih. Liuz nor, naaiv mbuo taux dauh mbuo daaih, mbuo nyei wuov daaih nyei dauh. Tov zuiz camv yie zuov ninh wuov deix waac-bun waac-baav nyei mbuox, jiex daaih jiex heuc mbuo faaux. Tov zipv taux ninh wuov daauh guanh oc, naaiv se maaih Alexander Daitaan, caux Canyon Saeqv-Li, aengx caux Celebrity Saeqv-Tern, aengx Brian Tern, Alfred Tern, group one naaiv daauh guanh oc. Liuz mangc gaax mbuo wuov ih zanc daauh guanh naaiv mbuo, daauh guanh maaih dauh ih zanc mbuo zungv mbuo mangc gaax. Yietc dauh aqv. Daauh guanh, daauh guanh, the first one, daauh guanh wuov. Ok, tov mbuo deix baix buo zipv Canyon Saeqv-Li oc. Laengz zingh camv jiex. Meih haiz gamh nziex nyei? Gamh nziex oc. Mv Gauh nziex haaix dauh yaac mbuo mienh. Canada. Canada meih ih hnoi meih daaih naaiv daaih hnyouv gorngv mienh waac, gorngv mienh waac, gorngv mienh waac. Meih nyei die meih nyei maa heuc hnyouv? Yie maa, maa buonc heuc Jiex Faix, yie die heuc Saan Fun. Laengz zingh. Meih hiuv duqv gorngv meih wuov, meih doqc sou nyei norm horqc dorngx? Meih yiem haaix norm gouv daaih? Meih yiem haaix norm gouv daaih? Mv zuqc jiex naaiv, dorh naaic jiex. Meih duqv mbu'ziex hnyangx fai naaic? Nduoh hnyangx oc, gorngv duqv waac longx haic oc. Tov mbuo mbaix bun mbuo deix mingh maah. Naaiv se mv zeiz yie zoux daaih. Nduov maaih ninh mbuo nyei gorngv wuov, mbuo nyei fin-saeng, ninh mbuo duqv zipv daaih. Liuz nor, zuqc deix, mv zuqc deix, mv benx hnyouv. Maaih ninh mbuo tengx bun mbuo nyei gorngv wuov mv dauh saeng gorngv duqv ndongc haaix. Canada duqv gamh nziex oc. Meih zorqv zuqc mv kuaai nor, yie gorngv taux naaic gaax meih. Meih yiem haaix norm laangz, haaix norm ziouv? Meih yiem haaix norm mungv? Sacramento. Meih hiuv duqv haaix norm saengv nyei? Yietc state nor. State, state hiuv daaih meih yiem naaiv. Meih yiem state Washington fai yiem state wuov Idaho? Sacramento liuz aqv, mbuo yiem state hiuv meih hiuv yaac? California, ok. Aengx gorngv maaih mbuo mingh nor. A'jang yie naaic meih da'yietv, meih dau mi'aqv, mv zuqc da'nyeic. Meih nyei dorc nyei nqox naaic meih heuc haaix nyungc? Meih nyei aa dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Meih nyei dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Hnangv gorngv meih maaih dorc, meih hiuv duqv dorc nyei. Dorc, meih nyei aa dorc, meih maaih aa dorc nor, aa dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Ok, mv hiuv benx hiuv. Ninh mbuo hiuv duqv benx hiuv. Meih oix hiuv nyei. Ok. Meih nyei dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Naaic gorngv taux your older sister husband, how you call him? nyei wuov, ninh mv hiuv duqv kuv korc aqv. Jiex daaih, meih hlo lomh naaic, meih hiuv haaix dauh dorh caux goux meih hlo daaih nyei fai? Meih maa. Aengx taux haaix dauh? Jiex daaih, yie gorngv joux waac bun meih, liuz meih benx joux, meih benx yietc liuz waac bun yie. Yie gorngv yietc joux waac, meih benx yietc liuz waac, yietc liuz waac bun yie muangx. Beiv taux, example, beiv taux hnyouv sie, meih oix zuqc hnangv naaiv gorngv. Meih gorngv ndaauv deix, meih gorngv ndaauv deix, yie hiuv nyei. Gengh wuov meih gorngv ndaauv deix, gorngv hnyouv sie, gorngv hnyouv sie. Zeiz maiv zeiz, ninh gorngv naaic aqv. Zeiz nyei, laengz zingh. Ok, mv nzunc aqv, gengh naaic meih a'jang naaic doqc gorngv taux bun meih hnangv. Mv nzunc aqv, meih hiuv gorngv siang-hnyangx, meih tov benx yietc liuz waac gorngv taux siang-hnyangx. Meih hiuv, meih hiuv, meih hiuv, meih hiuv oc. Mv nzunc naaic meih joux, ninh gorngv nzauh heix, nzauh heix. Meih tov meih benx joux waac gorngv nzauh heix, benx yietc liuz waac. Meih haih benx aqv? Maiv benx. Yie meih mbuox, mbuox gorngv yie mv hiuv. Hiuv, aengx maaih yietc joux, jienv deix naaic mv joux yie hnamv daaih meih hiuv aqv. Yie hnamv daaih meih hiuv aqv. Fangx, fangx. Gorngv duqv benx yietc joux waac yaac fangx. Yie yiem Canada nyei maa zoux fangx. Aav lamh zuqc aqv. Ok, hnangv naaic meih norm ziangh hoc meih aav lamh ziangx haic aqv. Liuz yie tov naaic gaax meih daav yiem 20 lorz 40. Daav mangc gaax. Hnangv, yie heuc oix meih daav yiem 20 taux 40. 20 taux 40. Yiem 20 mingh. Hnangv naaic, yie gorngv diqv dien, ok. Tov zuiz oc, yie gorngv norm ziangh hoc naaiv yie weic mv nangc ei mbuo nyei leiz. Tov zuiz camv mbuo กรรมการ mbuo judge. English say, I want you to start number 20 to 40. Yiem 20 mingh lorz 40, haih gorngv mienh waac. Ok, laengz zingh. Laengz zingh oc. Ninh gorngv duqv wuov dauh, weic haaix gorngv mbuo gorngv nor, ninh yaac lunx haic. Ninh dau mv duqv 100 เปอร์เซ็นต์, ninh dau duqv 70 jiex nyei เปอร์เซ็นต์. Tov mbuo deix faix mbuo mv ken nyei oc. Tov naaic gaax ninh wuov ih zanc Kenny faaux liuz oc. Alexander daaih nyei. Alexander? Ok, Alexander faaux liuz. Ih zanc dauh heuc Alexander daaih faaux. Meih oc, Alexander. Tov meih gorngv meih nyei mbuox, meih nyei haaix daaih? Yie nyei mbuox heuc Baeqv Doic, yie naaiv Sacramento, California mbuo daaih. Meih nyei maa meih die heuc hnyouv? Yie nyei maa mbuox heuc Faam Nyungc, yie nyei die mbuox heuc Gapv Doic. Mv nzunc meih jiex daaih. Tov jiex meih mangc jienv ninh mbuo jiex nyei oc. Meih zuqc jaeqv deix, zuqc jaeqv deix, zuqc happy, a'hneiv. Maaih diuv sic. Ok, yie naaic meih oc. Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih gaengh jiex? Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih gaengh jiex? Ok, benx hnyouv. Da'nyeic, se gorngv meih maaih hnyouv hnamv taux oix tengx mbuo Iu-Mienh baeqc fingx nor, meih oix tengx taux haaix diuc jauv? Tengx mbuo Mienh nyei gorngv nyei waac. Aengx maaih nyei fai maiv? Maiv maaih, ok. Da'faam, ziouc yie tov naaic gaax meih, yiem baengh samx gorn douc lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Yiem baengh samx gorn douc lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Hiuv duqv orv caux maaih dangv. Meih jangx duqv gunv gorngv nyei, da'faanh yiem deix dorngx meih buatc, mv duqv naaic meih gunv gorngv. Mbuo naaic hnangv. Ok. Mv nzunc aqv, yie oix meih benx joux waac daaih yie gorngv. Yie gorngv yietc joux waac, meih benx yietc joux waac. Mbuo mienh waac gorngv siou liouh. Siou liouh. Tov meih benx yietc joux waac bun yie mbuo. Ok. Aengx maaih joux nzueic haic. Nzueic haic. Meih benx yietc joux waac daaih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo haaix nor gorngv joux waac haih puix duqv gorngv nzueic haic. Mbuo nyei mienh la'houc buatc nzueic haic. njoux, jorm, tov meih benx yietc liuz waaic daaih gorngv taux jorm. Yie mienh mbuo da'nzauc haic jorm. Alexander, meih ganh ziangx aqv. Yie tov meih zaanv 20 lorz 40. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 40 mingh aqv. Aengx gorngv mangc gaax, aav lamh ziangx aqv, gorngv zuqc yie haiz meih. Ok. Hnangv yie haiz mienh camv nyei, kungx hec maaih ndongc naaiv wuov, ziepc jaux nyanc hnangv. Aengx maaih yietc joux oc, gorngv naaic, mv zuqc yie gorngv janx waac, naaiv benx dau mienh waac. Yie gorngv janx waac, mv joux waac gorngv benx mienh waac. Warm, what is warm? Mv zeiz sekv dorngh oc. Mv zeiz sekv dorngh oc. Gorngv janx waac, warm se gorngv nangh duqv zuqc laac. Gorngv zuqc, naaiv hnangv gorngv mbuo gorngv benx mbuo mienh waac gorngv sekv dorngh, mv zeiz gorngv janx waac. Tov mbuo maaiz mbuo bun Alexander Saetan oc. Oix tov mangc gaax, ih zanc mbuo Alexander, Kevin, celebrity Saetan daaih aqv. Tov naaic taux mbuo hiuv duqv celebrity Saetan daaih naaiv aqv. Fashion show mi'aqv, ninh mv oix daaih wuov, gorngv waac. Ok. Tov naaic taux Brian Chen daaih aqv. Brian Chen.